Hasini rohama dihamu dohot dame nasian debata ama. Dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabuk kama amang dohot tamuinang barita lasni roha dihita di bagasan partikian bornginon di partang yangota. Ima natarenet sian Daniel bidutolu. Mamuk kamai sian ayat 10 tolu. Rodi ayat 10 walu. Hujahama sudema hita tumangi hossa. Dungi piri-pirion jalamuruk situtuma Nebukadnesar. Madokon ikon boanon si Sadrak, si Mesak dohot si Abednego tujulona. Jadi tarboan ma natolu halaki tujolo ni rajai. Dungi ninna si Nebukadnesar mamadok nasida atehe. Tongodo ale Sadrak, Mesak, dohot Abednego. Dangolo hamu mamele tu debataku. Jala dangolo hamu marsoba tu gana-gana asere nahu pajongjongi. Ope. Molo-olo hamu nuaeng. Disi dibege hamu suara ni sarune tulila. Hasapi arbab sordam. Gordang dohot sadok ragam-ragam ni parhinaloan. Marsinggang jala marsoba tugana-ganaan nau kupaulii. Alai molo suolo hamu marsoba. Ikon tokinai hamu tipal honon tuliang pamurunan namar nala-nala. Dungi idaoma manang debata dia natuk paluaho kamu sian tangaku. Jadi Roma alus ni si Sadrak, si Mesak dohot si Abednego madok turajai. Ale Nebukadnesar dang pola alusan nami anggota ringot tunanidokmi. Mololomo rohani debata nami nahuoloi hami sai paluaon na dohami sian liang pamurunan namar nalanalai dohot sian tangammu alera janami. Halai nang solomo rohana iko boto ommudo alera janami. Naso olo hami mamele tuaka debatamu manang marsoba tu gana-gana sere naung pina jongjong mi. Ema sahatna. Boydo muruk alai unak piri-pirio. Sepihak boydo positif pakor honni muruk. Alai muruk-muruk pe kurang do dengganna. Molo sangat jolma tu pangalaho na sai piri-pirion satikosna godang do nalao sidohonon ni. Molo piri-pirio jolma didok aka napistar na mangalapati taringot tusi na manutupi kelemahan na doy. Manutupi hahurangan na. Manang molo piri-pirio jolmanin na mabiar doy bana agoan disituhu manang nilai-nilai na hinokop na di dirina. Boy doi menyangkut soal kehormatan. Boy doi menyangkut soal harga diri. Jala boy doi menyangkut soal hasil tuhuon ni diri naung terlanjur tasobba. Manang didok terlanjur dikultuskan. Dihabadiahon. Itu. Dihamu amang dohot tamuinang pemimpin do si Nebukadnesar. Na mga rajumi dirina songon pemimpin na guguk. Penguasa na sangat luar biasa. Jala dang lomorohana terkikis, terdegradasi. Kekuasaan na adong di ibanay.
Molodang lomorohana terkikis kekuasaan, kehormatan, kedudukan, kekuatan yang ada pada diri dia. Secara otomatis do bainon ni segala cara dinalaho makakam mangihoti ima akan terlanjur diagungkan manang dikultuskan disobba ibana di dirina. Jadi hati-hati amang dohot tamuinang boy do jol malam makmur, boy do jol malam tibbo jabatanna, boy do jol ma sada kepribadian na memiliki tempat na strategis dari segi politik. Halai gabe digiring hadirion ni kedudukani ibana tupano bau ni dirina. Jadi benda sifata maol pajongjok konak kanau kudul. Lapatanna godang do halak diingot hudul, aledang diingot jongjong. Hadong do di hutanami songoni. Nang imana terus guru huria. Ya. Mulai siang dado kuriai kemungkinan satu nama mati huriai. Naing ibana guru huria. Itu. Adong dotok songoni. Setabi molotong adong isonak kadong aku situ na pesiun. Ya ado gado bisongoni. Macedeng gado kubabor hatami amato pesiun. Sahala guru huria. Di sada huria. Dapat sere do imana tiki sahar rodi tu namar musik. Pasium memana to 2 minggu. Tu minggu berikutnya isukuni mana do muse. Arung do perosterku. Barang nangi bosorongan ne mangalusi. Arung do perosterku. Inna roy mana tu bilu perhubasan. Bah. Tidak mamang tak behar orang irosterian nombang dadang. Ibu to hamudo ileo marosteri itu ibana diri bagaimana rosteri. Aladang dong guarni mana di sini. Jadi memang amang dohot tamu inang ombak kanok terlanjur menghidupkan sesuatu nilai dalam dirinya secara negatif. Denggado molo tahaholongi sangapta. Artata, kedudukata, posisita. Tapi itu bukan segala-galanya bagi diri kita masing-masing. Jadi portibio namang dohot tamuinak sorhani pada tido sude marnakok tua. Itu. Bamolo paditara soti banu aeng. Bati behado bulan neng roy bagai fungsional. Alane kana masau di binotoi. kan ikut jalodo. Beni jalo mai daripada mati be memikiri. Kan imanuaikan. Jadi semua harus diterima secara realistis. Hadi halak bata piarong do songoni. Ibenna masa majalo sulak sulam. Hari apa? Alerong do pina tutu ngamat jalo sulak karya ban tok seneng makatai. Setabi dia kamu kudi sor. Anggonung majalo sulak karya ban soma. Arong do sori di hutan nami. Holan neng meniuk mik terus. Alang ase soma le meniuk mik molok pesta. Ya do sori neng makatai mana. Urip pumik hape aku aduin na. Ala somal di mana meniuk mik. Hape dung beberapa mingguan dang mik itu imana nga saya kuah. Itu. Yang kay mana man agwon ba uripu mik ineman habi aku wape inna. Jadi lapatan na memang di lain pihak maullo pamagoho nak kanaung Somali ni ulahon. Jadi hirasongoni do rupani tudosan nabi nain ni turpukon ubuk tunamasa na pinatupani sinebukat nesar hobar tu pangalahon. Jadi boto hamudo dinalaho melindungi sudah nilai-nilai na adong di ibana jalan ok terlanjur di habadiyaho di mana di pain mana masa ada patung siasere jala sudah halak naginonggo manna di do imana
Molo penguasa doa di HKBP Tajuk Sari, sudah ruas ni huria ikut tunduk tu pendeta silaban, jalai komar soba tu gana-ganaan, nabi nai ni pendeta silaban. Isi na somar soba ututung. Akhirnya masa diturpukon. Contohna, tu namar nala-nala tuan nami. Jala api sengaja do dibayar pitul lipat panasna. Dinalaho manutung ise. Si Sadrak, si Mesak, Dohot, si Abed, nego. Ini. Hubege dangulu kamu uduk. Tu keputusan ni rapor parhala doi. Tarin na rupani. Contoh na itu semek kelon. Hira songoni rupani. Baro may mana ikon nuhumo dohamu. Jero imana diturpukon. Hola makuling. Sarune. Hasapi. Tulila. Dangulu hamu marsoba. Anggo hamu ikon tipal honotoma. Tuapi pamuruna ni inna. Amang doho tamu inang satikos na dalam konteks ni turpukon na lajim piri-pirion na tuluodo. Kanido aturan na natuludo piri-pirion. Bah, anape buado ho. Jia kami marsobat ho benom memahami tuapi pamuruna non. Baitung bohape belau nido dirina tung rope taho sa kabupaten non mangorai belau nido dirina alayamang doho tamu nang ahamai dok ibana disi pamanat tamu ma turpuki ayat 10. Jadi Roma alus ni si Sadrak si Mesak dohot si Abednego madok turajai alene bukat nesar teruson dang pola alusan nami anggota ringot tu nani dok mi hamu kainang dak sude si alusan nama sa di Portibion tetanggami pe molo sa di hata-hatai hona pola lu si sego benun ni turbu masalimu murpo ima persiajaran na arga sa turpuko ayang gorong mi lomo rohana sega ho dang na saping mi so tunggabe so pakuling hondo mula so tunggabe alay songonido pada umumna jadi zaman oni botong hamudo ngata pakilalaho ni hak mudo mengelusi telepon na masuk tuh. Nagudangan naik telepon gelap. Di telepon kita tertopu tangis. Madabu anak muinang ikat terpolisi do nuaing. Bah sirngom do ko benon ni. Jala gudang do ruas ni huriatan na tertipu. Ala pitor perasaan na nama kilala. Saya dihubungi gelengon ni dia do mangin na. Tepat dan aktif. Ngasir ngobe ngamate beharo geleki inna. Dikirim mahepengon naniro na wak pardamianon adong nama dokter libat tu narkoba dok lana kana asing hape dung sahat tepengon itelepokoma anak mi ay sehat doma inna mangadungi memana hape hepeng nasin hari 10 tahun itu nami molodong masuk tuh pesan hak mudo di dalam mangelusi napa beda-beda honi di kemes ramu do amat tai do inatai nggak usah terlalu percaya. Jadi zaman on hinorkon ni arus informasi aina jolo tak songok kitaon umur hunwa yang 56 tahun mak saya do TV nauzui di hutanami sa kabupaten dak sa kecamatan itu ini kok na jolo man to TV ba maraha do marongkos di hutanami na jolo di Matio dak kunya boy manang na 10 perak Jale tiang nai nasa hatu ban wagi jangiru be si putar-putar doi ikon adong du saya ada do ibagas terus inna mah diputar itu jala hola hitam putih doi sarupa rupani zolma sudah sinarwado na bagak itu Roma muse na berwarna dungi Roma muse na hira balangai satu sonari dang laku BTV nggak boleh manot tuh sudah di handphone. Sonari masa di luar negeri hitungan detik sampai ke kita. Jadi memang unang diri puhamu hinorkon di teknologion desakan informasi yang sangat luar biasa. Molodang manat, molodang adong filter kalau tidak cerdas untuk menyikapi semua informasi itu
boy do gabe sega keluarga, sega damar kuria dolan akan asing. Hal ini memang ikon betul-betul adong filter. Adong do bereng di Facebook iba ni mana statusna. Dungirona sedenai dibalas status mergajang masih statuson ujungna berbeda di dunia maya ketemu di dunia nyata. Ujungna marsi janggulan. Hola nalani status. Jadi memang begitulah keadaan zaman itu sekarang. Jadi amang dohot tamuinang kita punya kekuatan diri. Jadi kekuatan yang ada pada diri kita itu harus kita yang memanage. Tidak ada orang lain yang bisa mengatur gogo nadong dihoy. Molo naik piri-piri ko hinor honni zamanon segaho. Molo di bereko sudah na jualan online ni, sudah nak tu horommu kredit petaho segaho. Molo bereko tibo ni sasak di dongami naik tumibo sasakmu. Kayak tu sih do. Itu sih bador itu. Maka bisa kan hancur. Jadi amang dohot tamuinang menyangkut soal privasi kita, kita yang bisa melindungi dan jangan harapkan orang lain. Itu. Amang dohot tamuinang ido didok natului to ulu kumamikiri hatami raja. Tak pola selusan namin oni. Ala di bote mana nak keliru doi. Nak keliru do pangalaho ni Nebukadnesari. Imana say piri-piri oni. Itu. Semolong na muruk-muruk di jabu amang akamat teson na say piri-piri on unak pola lusiamu. Sega benon ni. Awang na merasa so terserah. Nah kamu kainang mola dong na piri-piri on di jabu unak serbek kamu tu son. Unak pola buah kamu tu roka. Dak sudah isi sialusan. Kalau ini do memang sifat dak tahak kita pa BG-BG. Kalau dak tahan buah kapasi tutup kiri kanan. Tapi ini adalah merupakan bukti kedewasaan dari orang yang beriman. Naung di botona tu luodo dang normal base si Nebukadnesar. Maka dia tidak menjawab. Jalanong di botona sida do naung lilu ise si Nebukadnesar. Heru na jolo huadopi persoalan di tonga-tonga ni huria tiki poso wow. Aku boto be bohame nyelesai masalah. Dungi lao mau na hurazomi gabi amukku padita na matua. Songono bapa persoalakku. Urupi jawab. Wah do benok ku menyelesai honon neman. Ibo to hamu do halusna. Padita nami. Ibo to hodo na mangulonin neman aha. Natabu pa jupang do naliluin na. Haro maksud ni bayon lang naraku. Duku patorak persoalan ni ay naliluin na duway honati kos. Je unang ulo terjebak tu nalilu. Je buat cara naniku. Balomom naik pautotom mo halaki. Ay horo na maboto ay nalilu do halaki. Muli suku di dia jala tu semayang dok tu sedu. Lao do inin na. Alagi boto mana dia adalah tu semayang. Jadi memang terkadang juga kita seperti itu menyikapi hidup ini. Dak sude sialusan nalilu. Alay tabodo pajupang do nalilu. Alaboy pautotom mo si nalilui. Alay unak pautoto. Alay dihita do kuasa. Dihita do ketentuan. Na mangihut amang dohot tamuinang omma na tumabu. Mololomo rohani debata nami. Huloy hami. Say paluaon na dohami sian liang pamurunan namar nalanalay. Dohot sian tangammu aliraja. Alay nak solomo rohana. Iko boto ommu do aliraja nami. Nasuolo hami mamele tuak kadebatamu manang marsoba tu kana sere naung pinajongjong mi. Bohape inang keadaan ningulum terdesak na unak paksa debata. Hanggo songonau suga rison paksa kudo debata. Halaya hamedok nasida uzaha solat nai mololomoro hani debata nami.
Hului hami, sai paluon na dohami. Sian liang pamurunan namar nalanalai, dohot siat tangam wale raja nami. Sugari au gatiok kudu kalimaton. Dang lomoro hani debata pa masukom muhami tuson. Iko paluon na dohami siani. Halai rona tului mololomo rohani debata. Kebalikan ni paksaan Nabi Nain ni si Nebukadnezar. Ikonolo hamu marsoba tu gana-ganaan na kumain molodangolo hamuna hututuk kamuna. Omma tipikal kepemimpinan duniawi yang tidak ada kasih, yang tidak ada pengampunan, yang tidak ada pemahaman pertumbuhan spiritualitas bersama. Molos ada uluan ibana. Kebalikan nama naniulan ni natului moloromoro hani Tuhani. Hape akana setia do natuluon dah. Akana setia do natuluon. Dan mungkin olo nasida anggoso halak nasatia di sapaton tuapi pamurunan ni. Tapi lihatlah apa yang dikatakan oleh ketiga pemuda ini. Kalau Tuhan mau, dia akan menolong kami dari perapian itu. Tetapi ketika juga Tuhan tidak mau, kami juga harus masuk ke situ dan biarlah kami terbakar di situ. Amang dohot tamu inang na mga luluyak kanariko di nguluop pesongonido. Hati na piri-piri do hamun maingate. Hamu akan amat sarion. Dah kapakulingat tuan nami. Padi teresok muro pazupang di melati. Tu dia ho inang neo. Ani sukunam busi. Manang no sited di berupani, manang dadak ngaholan na turu piai haru pikir amat tau inat tau narakur pane. Jarong do songanin waing. Begitu luar biasanya dia untuk mempertahankan hidupnya. Hasangaponna, hamoraonna, kanarikot digelengna, tupar huriaono, doho tuparadaton, alai songon, hadirion ni ise, hadirion ni sine bukat nesarom may mana, piri-pirion. Jala gabe pangalahona, pangalaho na memiliki unsur paksaan. Ise, tetanggana pay paksa hormat tu ibana, sude jol mana pajupang do imana, hei berek kamu na au, sude hamu ikonuduk tu au, ay nasongonod do au di hutaon. Jangan ninang. Tumagod do songon natulu halakok kita. Saya hira na sopa-sopa sudo na adong di juluna. Ahado na adong di juluna, hamatean. Tapi dia tidak kalap. Itu. HP hita si pata. Kolan influenza do pe. Itu. Mati na mau. Inna. O nga api di juluna, nga pasti da buhonon na nasida tu api. Sudah pasti itu. Karena mereka sudah tahu itu. Tapi lihatlah mereka begitu tenangnya. Dan mereka tidak mau memaksa siapa? Memaksa Tuhan. HP hita si pata dalam keadaan tenang pe. Tapaksa do Tuhan. Mangaleho pasu-pasu do hita. Tapaksa do Tuhan manggonggop hita. Tapaksa do Tuhan dinalaho. Mangalehon suksuk tu hita. Dang bahaya di jolota. Onda tuluon. Api namar nala-nala do di jolona. Tapi mereka tidak memaksa Tuhan. Audisido na sangat luar biasa. Kubereng sian turpukon. Jalagabe huauhod itu diriku. Menjadi pemimpin Kristen itu adalah bagaimana? Daksitiruon kepemimpinan ni ise. Kepemimpinan ni si Nebukadnezar. Itu. Na mabiar agwad dihuaso, na mabiar agwad di harga diri, na mabiar agwad di kehormatan. Tapi yang tiga ini melepaskan itu semua, lalu berkat Tuhan sampai kepada mereka. Aidung disapaton na sida mulai zahamu turpuki. Rodo si Nebukadnezar diberengi mana magabehira opat. Gabehira opat ma dibereng halaki di api namar nalanalai. Dungi logang may mana. Dang matutung nanggo obut na pe. Dang matutung. Roma si Nebukadnezar haluar mahamusiani. Jalagabe kebalikan na dumuse didok si Nebukadnezar. Hamu sudeaka rakyat na hugonggomi. Manangise na somarsoba tu debatani si Sadrak, si Mesak, doho si Nebukadnezar, isyaha, si Abednego, ikut tutungon. Gabe kebalikan na maamang doho tamuinang. Di hamu amang doho tamuinang tema ni minggu tu partikian minggu na nengro memberitakan Injil dengan segenap hati. Songoni mahita berita na uli. Jalan na paling menarik kuberek siya trupukon.
ima kelebihatta. Dak si paksa jolma Kristen. Jadi Kristen itu tidak pernah mengintervensi siapapun supaya menjadi Kristen. Tetapi biarkanlah orang lain menjadi Kristen ketika engkau mau berkorban. Manang dohonokku, ikono doho ditutung. Asaulo halana asing gabe Kristen. Nak peadong jamina siya debatatu ho paluon na doho, moloradeho ditutung. Jadi, saya bangga dengan diri saya sebagai orang Kristen. Karena nilai hakiki kekristenan itu tidak pernah memaksa orang lain dalam proses penginjilan itu sendiri untuk menggait orang lain dengan cara mengintervensi dirinya supaya dia menjadi Kristen. Si Nebukadnezar menjadi orang Kristen ketika yang 3 orang ini mau menyerahkan dirinya secara total, dibakar hidup-hidup. Lalu Nebukadnezar itu menjadi raja yang bertobat. Jainang doho taminang dakya ditada kekristenan. Akka pangalaho na mamaksa. Ino. Jadi pasu-pasu na siya tuhat tayo peunak paksa hamu. Ino. Pasu-pasu ima kekristenan ni na buhay tapasahat tudongan jolma juga jangan kita paksa. Alay kuncina asagabi parbarita nauli hita ulo mahita berkorban. Jadi dewasa, cerdas dalam memberitakan Injil supaya Injil keselamatan itu juga didengarkan, dipercayai oleh orang-orang yang belum mengenal kekristenan itu sendiri. Hamang dohot taminang putihi hamuma, dak pola benokku kesimpulanna. Jahamu no musia dijabu, pasti do tabu pakai lalamu. Dongga be di padumu-dumu hamu, sian hatorangan naho pasah sinak keningani. Dimulanai sangat sederhana doa mangida turpukon. Sangat sederhana. Saya hirana sodong do naboy si uhalo siap bagasan. Alaidu kurimangi hurenukot duarion. Ternyata begitu luar biasa dalam makna yang akan disampaikan oleh nats itu kepada kita. Terutama soal penginjilan dan memimpin dengan baik. Diajari doh kita memimpin, diajari kita menjadi penginjil yang baik. Jala diajari doh kita bersikap debata, asaunang tapaksa debata. Nakpe dalam keadaan tergogot kita. Nakpe naungadong api namar nala-nala, dijolota. Biar Tuhan berkehendak atas apa yang hendak Tuhan lakukan kepada diri kita masing-masing. Molo songoni hita marpangalaho, tarpasu-pasu mahita sude.